Amreng constituency 7 PS Padong angkang arlo APHLC vote kerek amei padopon. Non nangkeleji Lok Sabha election campaign along kachepatedunji J.I. Kathar aphan MP candidate kepahaiji aphan pura constituency tinta vote kerek amei padopon. Alohi man pen chetongdun Rajeswar Rongphar lapen Birsing Terang lapen mei kachepahemphu mate mei kacharipon Chesong Ingti alangli ahin pen mei chariponsi pini bangso amei kepado adim lake Badong LP School pathu aklam alongsi APHLC amei mate meeting padopon. Laso amei kepadopon lake mass joining ta padopon. Laso kepadopon along BJP pen Congress lapen ASDC la party kethom atum APHLC along chepa-okdunlo. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. Kaprek kaprek asai. Dei, alanglitum tame BJP along a meeting along dun, alangtum tangka longdunji. Dei, setame alanglitum hep hapu pet het he si lapu ilitum amei along nangpadun, nangdun. Dei, si alangtum aphan choro piklo, lapen ke la kachesong puke non ilitum party isi vedang bong le kachesong puke alangtum tame nangchesongdunlo ilitum aphan. Laso kachesong along nangcherapdunlo. Laso kachesong amede, ilitum kachesong amede, bang pachetarang masa angkangpi, kachetang tum, dei, setame alanglitum kachepadukpi ajoine, nangchepadukpi ajoine, lake chetang kluklo. Chetang klukpo. Labangso pini Badong along meeting kedo. La nangmulo. Joining. Alangtum aphan neli ahin pen, ning aklong pen choro parpiklo. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Kedamtang ko-an ma kelong labangso PS pen, la-an sose si longponpo lapen labangso PS pen abangke haivekpo pusi ningthelo. Tangte pini nanglitum mass joining along don ko-an ahemtun pensi lapen kopipi a-party pensi nanglitum mass joining along nang join dun nanglitum a-party along? Pini APHLC a-party along, nelitum a-party along nang join dun abangke lake don BJP pen loksi ke-ong, BJP pensi ke-onglo mate do-an tame BJP pensi nang join dunlo. Lapen ke don sirkep. Si rongsoso pen pula don sirkep ke lake ongpiklo. Pudamji abangke. Danglo. Anke ha judetlo hedi. Aadhaar card nangji pu jumanlo neli. Anparke jumadet aphi pen hedi. Linpho nado nonke. Election ke mo tarik ke hedi. Nangli na rejection neli than. Orunodoi ta neli longlo. Anparke labangso ho neli. Detlo mati di. Anke Orunodoi ta la kali nangulai longle pulo. Neli bang ulai dun longlelo, mas ta me neli hedi. Osomar lake long nangji aphan hedi. Xerox number do mati. La longlo, amat neli lapen chulai longdamlo. Neli chulai long. Ulai longle. Thap ne dam mati. Neli ulai longdetlo. Neli ke ha Congress aphan ha, Oh, nanglitum non BJP asor. Kave, non ta border along hedi, nangkangsam ko pulo mati di. Kedamtang apor nelitum chebohonglo, che-aplo, ko-an angno nelitum sung radi. Anke lahai nangkithu non pulo. Thengpi hedi. Thengpi along nangkithu non pulo. Nangkithulo ke oi ke ai la police atum pen hedi. Arnisi lason pen sing sing apor ijuk damlo, hajatlo.